põhimäärused on läbinud nii haridusekomisjoni kui ka tagasiside on saadud mõlemate toolekogudele, ka on põhimäärust läbi arutatud ja parandusi on päris palju tulnud ka koolekogudele. Väga tuli oli eriti Murumuna hoolekogu esindaja, kes tegi sinna mitmeid ettepanekuid ja minu teada said ka enamust vist ka rakendatud sealt. Nii et niisugune hoolekogude aktiivsus on ainult teretulnud nähtud ja kui hoolekogud meil saavad aktiivselt tööle, siis on nendest palju abi. Nii, aga Elva Linnavoliku määrus, projekt Elva Lasteaed Õnneseen põhimäärus, kui te tahate kommenteerida, tahate küsida sama teema. Jah, et Elva Linnavolik samal põhjusel on muudetud ka Õnneseen põhimäärus. Palun! Küsis nii palju ainult, et see lasteaia kohtade arv on Ühimaaga piltlikult selles kumbist, et on võimalik juurde võtta mõni koht või on üldiselt mul on praegu siin üldiselt on mul siin väga koolide lasteaia seaduse ees ja seal on nagu väga konkreetselt ära toodud, kui suurem on rühmad, treenerühm 14 aastat, lasteaia 20 aastat, piltlikult 18 ja hoolekogu loal on või kahe lapse võrra suurendada neid rühmad. Mis põhimõtteliselt ikkagi on võimalik. Aga meil on hoolekogu neid maksimumuga välja. Jah, mingi aeg tagasi oli see võimalik, on tihti peale mõni lapsed, kes ei käigi või käib arvajad ja kaasel on võimalik teist kutta võimalik. Ütleme niimoodi, et laste ja direktorid peavad suhtuma loomulikest. Ja nii palju kommentaari, mis Õnneseene lasteaias kõik rühmad ei ole päris täis. Seal on niimoodi, et pool aastat, et on meil eest ära läinud, siis see on nagu juurde ka tulnud. Mis kõige suurem surma on ikka liiga nooremastest? Vanemastest. Juba välja kuva, aga siis tõsist probleem ei ole. Pigem on see mingi maailm tegema. Noh, ütleme nii, jah. Näiteks kui me praegu vaatasime, Õnneseen järjekorras olevaid lausi, noh, et siin on see peame ka, et Õnneseen oli uus ja värske, siis kõik tahtsid siinna saada, nüüd ma vastusin, et kõik tahavad Murumunasse saada. Aga kui näiteks Õnneseenes järjekorras olevaid lausi või lasteaegu vaadata, siis tegelikult võib ju praegu enam kindlalt öelda, et need lapsed saavad ka kõik kindlasti lasteaegu. Ja kui jääb, siis jääb Murumunas järjekorda. Ja ilmselt Õnneseen võtab ka mingi osa Murumuna järjekorras olevaid lapsid. Üks variant, kui me saame veel lahendada lasteaia kohte probleemi, on meil praegu teatavasti on veedurühm tasandusrühm. Kuna seal on osa lastekodu lapsi ja siin kohtes, kes vajavad nii-öelda tasandusrühma tugiteenust, et me oleme sunnitud selle. Kaks last jääb praegu, kellel on võib-olla tugi õpetajat vaja, aga meil tasandusrühma paneme mõni kinni, siis me saame sinna täis seidurühma võtta. Kõik on võimalusti kaasnud. Samas on infrastruktuur välja ehitatud ja edasime võimalusti. Nii, aga panen Elva Linnavoliku määruse projekti Elva Lasteaed Õnneseen põhimäärus hääletusele, kes on selle poolt palun käega märku anda. Kaksteist poolt, kes on vastu. Erapoolestud. Neli. Seega on